Y ahora nos vamos volando hasta el próximo reto. ¿Y saben qué es lo mejor de todo? ¡Que lo haremos en un avión! Escuchen bien la pregunta. ¿Cuál es el avión más grande del mundo? ¿El Super Ruslan? ¿El Grando Avión? ¿O el Gigante Blanco? No es tan difícil, mis supergenios. Y estoy segurísima que lo van a tener cuando yo regrese. Nos vemos en pocos minutos.